Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riparando. Oyentenan bon tardi, bon siman. Saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM. Na tardi mas un siman nobo di informashon i konsientisashon. Ta nos meta di nos programanan ku nos tin tur siman, djaluna, djarason i djabièrnè na e radio 94.7 Voz di Boneiru. Aktualmente nos tambe ta haña mas kobertura, mi ta sigui nos ta riba kanal shete kuater tambe òf Voz di Boneiru ta riba kanal shete kuater tambe di Telbo ku ta un un medio mas di di komunikashon di media kaminda nos ta sakando nos mensahenan banda di Facebook nos ta sigur YouTube i bashila chill. Bon, un siman nobo, un siman di informashon trobe i sperando un kolega ku por supos yega pero no ta proba nos ta dal bai e ora ei pa wak kiko nos tin. Si, naturalmente nos ta bisa ku ya e situashon ku nos tur ta preocupa nos den momento ki a mi son bia mas siman pasado a splica Jobiana ta preocupa nos e e asunto di covid natural of of corona con cu nos yam'e e e e situacion cu la bin ta afecta bisa mundo completo pero nos sigur den e islanan den Caribe tambe a sintié mas fuerte cu hopi otro parti pasobra nos ta nos sistema di economia un gran parti ta basa riba turismo anto islanan Caribense ta hopi dependiente di turismo y ta p'esey mes e dor cu el a stanca, para, brua henter e e sistema turistico cu tur isla tabata drive casi full riba dje, a full pa un gran mayoria grandi na economia ta draai riba dje, el a El a brua hopi kos riba hopi isla den den Caribe, pero tambe nos islanan manera nos islanan ku ta islanan Boneiru, bes islanan bes, i tambe e islanan di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, tambe ta un gran parti ta depende òf ta nan ekonomia ta draai riba turismo. T'esei Covid a. pone nos hopi nos realisá i komprondé ku tin kosnan ku nos lo tin wak mas leu pasobra den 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 e situashon ku nos islanan ta den awor aki a pone bo pensa òf pone nan realisá ku ya tin mas kos ku mester paga tinu kuné. Anto esei Covid a trese pa nos sigur pa nos paga tinu ku mas asuntunan ku no ta ku normalmente nos no sa wòri kuné promé. Pasobra nos tur ta den un drive nan bisa, un drive pa pa por ya sobreviví, no sobreviví pa pa desaroyá etcetera. Sí, drive pa desaroyá i nos ta nos no ta bira bak patras kiko ta kiko. Awor nos ta mira ku ora ku algu asina sosodé bo mester hepa. Bo bai bai ta kon nos hendenan tabata biba ántes, kon nan a kome, kon nan a hasi nan kosnan. Anto esei ta úniko di un isla. Riba un isla hopi bia bo ta outo-dependiente di bo mes. Kosnan pa bo sobrebibí, pasobra un isla ta asolá kaba. Ke mende nos ku a bini di un isla, manera nos a bisa, nos a sa kon nos tabata sobrebibí i biba ku lokual nos isla tabata tin. A sobrebibí di dje. Unda kuminda nan a trese Boneiru pa nos, pa nos a biba. Ora esei, niun hende a trese, ni turista no ta bin Boneiru tampoko bin trese sèn pa nos biba ántes. Ami ta bisa esei den sentido, papia hopi di koke den sentido ku nos tin ku bai bèk na tempu antes abo papia den tempu antes. No, pensa kon nos semper komo hende di isla a a haña un manera pa saka e sòm òf pa òf pa solushoná nos kosnan pa sigui eksistí. So eksistensia di un pueblo. T'esei ta kon nan kos mas prinsipal di un hende, kon e ta biba, kon e ta sobreviví pa e duna su generashonnan siguiente un chèns, un siguiente chèns. Enton nos riba isla ta esei ta su bida pa biba loke ke tin, pa sobreviví ku lokual ke tin i sigui bai dilanti. I awor nos a wòrdu e challenge trobe. Sidney, bon tardi. Sidney a yega aki. Bon bini, bon siman. Bon tardi James, danki. I danki tambe manera mi ta bisa semper pa e invitashon. Oyentenan bon tardi. Mi diskulpa ku mi a yega lat. Danki di ta risibi nos awe djaluna un bia mas. E lus a sende tambe pa nos tin un brillo riba nos Sí, ah, tambe. bai yega tres e luces. Sí, sí, sí. Ah, sí. Danki, danki di ta ricibi nos den bo cas, den bo auto, unda cu bo ke ta, sea na Boneiru of pafó di Boneiru. Kisas si bo ta na cas of den baño cu bo radio. Danki di ta ricibi nos awe djaluna tambe. Sí. Si mi ta na start hoy mi mester splika un tiki ku ya mi mester kombersá di covid e diskushon mundialmente i tambe islanan karibense mi bai over mi di ya por ehèmpel awor nos a realisá ku òf nos a realisá nos a puntra nos mes kon nos grandinan lo tabata biba ántes pasobra awor aki nos a ripará ku nos no tin turismo. Ta ta un ehempel, no mi sente tema, como cuminsa conversa. Sí, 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 verdad, mi llega un rato. Anto, anto bisa, hey, ken tin yuda nos, cua tin yuda nos, pero tene cuenta, mester tene cuenta cora cu nos ta riba un isla, anto nos grandinan, yu hende no ta yuda nan. Nan a saca nan som. P'esei riba un isla, hoy bia bo ta autodependiente di bo mes cu locual cu bo tin, pasobra yu hende no ta trece nada pa bo. Ta bo djai nan bo desaroya bai pafó. Anto nos a bira manera dependiente, a sinta warda nan trese kos pa nos. Anto kita, por ehempel, kosnan ku nos a tin di nos mes kaba. Pasobra bo teritorio ta algu ta naturalesa ku bo teritorio ta seria duna bo tur e kosnan, en prinsipio pa bo tin un base pa build up for djai nan. Bo nos a draai kos net di lan patras. Nos a entregá teritorio, entregá naturalesa, entregá tur kos. A cambio di un yudansa cu a pone condicion, a kita cosnan fe di bo, kita tur cosnan cu ta natural fe di bo, kita nan. Bon, problema sigui bay ser di, si no me bolbe sigui bay den e mesun discusion. Bob Marley a bisa, Stima e bida ku bo ta biba, biba e bida ku bo ta stima. Sa, e ta bisa hopi klip, Stima e bida ku bo ta biba, biba e bida ku bo ta stima. Nos, asina nos a lanta. Lokual ku nos ta tin, nos a bib'é ful. Nos ta pober, pero mi por corda cu nos tabata infeliz. Nos tabata infeliz. Awe nos a pretende cu nos tin cos, pero unda e felicidad a keda? Si nos, si nos tabata feliz, ami ta keda tardi. Mi no ta aki den cos aki papia di con aki mes, pasobra tur hende ta, ta tin cosnan cu nan ta desea of aspira of soñonan cu nan a tin pa futuro, nan lo sigui cana nan caminda. Pero, pero dor ku esei no sosodé, nan a kita tur e konan ku ta nos soñonan for di nos o for di nos yunan, nos nietonan ku ta bini, p'esei nos a nos obligá di ta awe bèk pa sigui papia over di nos derechonan, derecho di outodeterminashon, derecho di disidí bo mes riba bo isla. Esei ta nos base di nos kòmbersashon semper, i nan lo sigui bin semper, den covid, sin covid. Ta bo tin derecho di disidí semper kiko abo kere bon pa bo. Bon sera. Mi ta ei. Sí, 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 sí. Bon, mi tin pa awe dos pensamentu, anto un artíkulo. E artíkulo ta bini mas despues. E pensamentunan, mi ta bai kuminsá ku un pensamentu ku mi a skirbi, mi mester bisa inspirá pa algu ku mi a skucha, un grabashon, anto inspirá dor di esei. Mi a skirbi e e pensamentu aki debí ku e ta hopi hopi serka banda di lokenan ku mi tambe ta pensa. E ta hopi hopi serka banda di e e mira ku mi tin riba nos mes. E mira ku mi tin riba nos hende pretu. Anto n'e momento ku mi bisa hende pretu, mi por imaginá mi ku tin hende lo por pensa, Ya, ami ta un dos tres pida pigment mi tin, mi no ta hende pretu. No. Hende pretu ta konta pa tur hende ku tin pigmento. Bo por tin un tiki ménos, bo por tin un tiki hopi, bo por tin kisas na bo parecer demasiado, te hasta ku bo kolor ta bira un tiki blou, bunita blou, hende pretu bo ta. Den e terminologia, den e konteksto manera nan ta us'é. Anto bo ta haña sa esei, asina ora bo sali for di bo comfort zone, si kisas riba bo isla bo a sinti bo ku bo ta un tiki mas licht, un tiki ménos pigment, òf te asta si bo ta esunnan ku riba bo isla nan ta yama bo kòrá, ora bo yega na un pais kaminda e e poblashon ta predominantemente blanku, manera bo yega nan ta pone bo na bo lugá. Pasobra nan ta mira bo pigmentonan ku abo mes no ta mira. Nan lo bisa bo ku bo ta un hende pretu. Anto tin bia tin di nos rumannan tambe ta haña e sorpresa ei ora ku por ehèmpel nan bai Oropa bai studia òf bai traha. Tin bia tambe ora bo bai Merka bai di bishita òf bai studia tambe, n'e momentu ei bo ta haña un sorpresa pa bo bida. Bo wòrdu konfrontá ku e realidat di rasismo. Abo yam'é rasismo? Bo por yam'é rasismo, Sandy? Bo por yam'é rasismo. Diskriminashon rasial, no? Bo por yam'é, sí. Diskriminashon rasial. Sí, sí. Diskriminashon ta ora bo ta hasi. Distinshon. Bo ta hasi diferensha. Diferensha. Ya, bo ta anterior ei t'esei ta e palabra diskriminashon. Hasi, na hulandes nan ta bisa onderscheid. Ya, hasi diferensha entre rasanan. Si. Esaki ta tal grupo, esei ta tal rasa, etcetera, etcetera. Anto bo ta ripará den kua hòki bo ta bai, apesar ku segun bo. Bo no ta, pero bo ta bai haña bo den mesun hòki ei huntu ku tur sobrá. Na hasi hopi diplomátiko ku tin biaha tambe, tin biaha na hasi dirèkt, tin biaha na hasi diplomátiko, pero bo no ta skapa. Sí. E pensamentu, manera mi a bisa kaba, ta karga e título Hende Pretu. E hende pretu. Ta e úniko miembro di rasa humano ku a laga otronan konbensé ku ta su antepasadonan mes a maldishon'é i strob'é ku te awendia e no por logra su metanan ku e ta aspirá. Tur kos malu ku e ta enkontrá riba su kaminda awe Ta pa falta di su antepasadonan, anto ta Spiritu Santu so por limpia su pikánan, purifiká su alma pa e por drenta shelu limpi i blanku. Pa motibu di esaki e hende di koló, E hende pretu ta e úniko di rasa humano ku ta dualdu rònt riba mundu manera un turtuga sin su kas, sin su protekshon, sin identidat i niun otro rasa no ta respet'é. Riba tur kontinente e ta konosé maltrato. Asta na Afrika. Un hende ku no ta stima su mes, ni su rais, su antepasadonan, no por haña rèspèt serka niun otro. Figurá bo, nos ta despresiá nos antepasadonan ku en realidat tabata víktima di un di e krímennan mas grandi ku humanidat a konosé. Hamas desendientenan di e trafikadónan di afrikanonan ku awe ta biba un bida di luho danki na rikesanan ku a bini for di e trafikashon lo tin ni bèrgwensa pa nan antepasadonan kriminal, ni bèrgwensa pa nan mes komo desendiente. No lubidá ku asta den Beibel, e buki sagrá, nos ta lesa ku e hende pretu ta un rasa kondená. Awe, ainda e hende pretu rònt mundu ta bai misa debotamente pa kita e maldishon ku segun e, segun nos, nos antepasadonan a pone riba nos. Nos ta práktikamente e úniko rasa ku ta rondia e mundu aki sin identidat, kargando e fe ku ora nos muri, nos lo bai shelu i biba un bida eterno felis. Miéntras otro rasanan ta kooperá ku otro, traha duru i biba nan bida, e hende pretu ta gatia, pidi kos, odia i tene bèrgwensa di su antepasadonan, odia su mes i tur ku ta parse e, ku ta pretu meskos kuné, soportá tur maltrato riba e mundu akí, maltratá tur ku ta parse e ora e haña. òf ora e ta den posishon di poder, tanten e mesun iglesia i Beibel ta siñ'é ku den su bida despues di morto e lo drenta shelu. Un dosente di historia, un boneriano, a bisa un biaha ku nos ta polítikamente enfermo. Politiek ziek. No me acuerdo e palabra. Ami ta konsiente ku nos enfermedat komo rasa pretu ta muchu, muchu mas profundo i mental. Anto nos tin mester di ayudo profeshonal. A bira tempu pa e hende pretu emansipá su mes di sklabitut mental. Hende pretu. E oh, basta kos di Inés ani. Sí, sí, manera mi a bisa kaba, e ta e ta algu ku Ta asina mi ta mira. Asina mi ta mir'é, anto asina mi ta mira, ya, mi mes hendenan. A mi bisa asina. Asina mi ta mira mi mes hendenan. Anto por parti, tin bia òf bários bia James bo a yega di bisa ku nos a, komo Antia a frakasá na nation building. Esaki, esaki ta fundeshi di e frakaso di nation building. Pasobra nos ta pasa tempu hasi hopi otro kos, pero nos no por pone man huntu, forma un moketa di forsa, anto fiha un ruta ku ta kumbiní nos, pasobra nos no ta kere den nos, nos no ta konfia den nos, ya, nos ta menospresiá nos, anto e ora ei nos ta hendenan ku lamentablemente no a desaroyá, evolushoná ku tempu. Bo por a habri e porta e kurá, anto bisa e hende, Sali, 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 bo ta liber, pero nun tiki, nun tiki libertat mental nos no tin. Esei ta un di, como dice? Esei ta, ya, nos, un di nos tristu realidad. Mi bisa no, ya, mi bisa tristu hende wak. Mi ke papia dos banda, pasobra tin un banda bisa boso ta papia, boso papia kos di pasado, boso papia kos di kiko, No, boso no, konta na mi, na mi, kiko. na mi koregi esei direct. Si. E loke ku mi ta papia aki, manera mi a pon'é, manera mi a formul'é tambe, manera mi a struktur'é tambe, no ta un kos ku ta keda den pasado. Ta un kos ku ta laga bo, yuda bo, naturalmente na un manera pika, pero e ta yuda bo komprondé Dikon sierto kosnan ta manera nan ta? Dikon sierto asuntunan ta kana e manera ku nan ta kana? Pero nan ta bisa ku e kos ta bon. E ta bon? Kiko ta bon? Tin un grupo ku tin e bos mas haltu. Si nos ta papiando, p'esei nos ta aki, pasobra tin un grupo Ku e vos mas haltu. Sí. Un grupo ku a determiná, e kos nacional, narativo. Sí. E dia nan Covid a narativo, Covid nos a papia wi dje. Of rotonda, lo a rotonda, pero e grupo ei, sí, den nan si bo sigui a sigui of pasobra bo a korant, bo a skucha notisia. Sí. Tipo di diskushonnan aki no ta nunka ta bin dilanti seka nan. Ke manera nos no ta nos ta manera nos ta bayendo ku tur hende un kaminda sin tin un fundeshi. Si, nos no tin. Nos tin fundeshi, no, nos ta kore pariba pa abou. Awe henter mundu, Covid, Covid, konferensia di prensa. Awe tardi tin konferensia di prensa, señor direktor? No, straño. Bon, konferensia di prensa, Covid, Covid, pero un kos simpel, James, no fundamental. hinka, no hinka direktor. No, no, kon mi a den puntra, asuntu. no ta un informashon factual mi a puntra. Mi puntra, mi bisa nada malo, mi a puntra ku tin konferensia di prensa, mi bisa ke bon ni malo, kon mi a puntra ku tin konferensia di prensa awe tardi. Ok. Si, kon mi a puntra. Pa mi duna un komparashon. Tin konferensia di prensa dia den dia afó Si. riba asuntunan ku ta un problema mundial. Berdad, pero un parti fundamental di nos no tin niun diskushon riba dje. E kos ku papiando aki, ainda nos tin stad. Nos ke papia over bai luna, bai Mars, bai biba den Mars, pero e base ku bo tin komo hende pa bo por build up un fundeshi pa bo pa bo isla, pa bo luga, pa bo futuro dje, bo no tinié. Pasobra no ta papia riba dje, anto nos ku ke proba papia riba dje nan yama nos, bo papia, bo no papia kos positivo. Of ora cos negativo of con di kak. Anto esei ami ami tin basta problema kuné pasobra ya ta ta berdad ta na ami pa disidí kiko ken mi papia na kada komo bisa na kua media pero ta komo kere nos lo por desaroyá. Purba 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 analisá purba analisá i argumentá dikon ora bo wak rònt, laga nos keda serka kas, ora bo wak rònt anto bo ta mira otro na na mi pone nan nashonalidat awor aki. Bo ta mira otro nashonalidatnan riba e isla. Ta yega kibrá, anto ku kibrá mi ke men sin sin masha entrada, bashí, si, anto despues di un tempu trahando huntu, koperando ku otro. Fia otro, yuda otro, bo ta mira otro nacionalidadnan ta build up, build up, build up, sigui bay. Anto nos, tere mi ta keda menciona nos, hende pretu, Nos ta observá, nos ta observá, anto nos ta bisa, Mir'ei, ántes e tabata kore ku un garoshi, anto e tabata bende, por ehèmpel, ijskrim. Palu friu. Despues e tabata tin un toko, e tabata bende fruta, e tabata tin fruteria. Djeinan. E tabata tin un tienda ka bira mas grandi, ka bira supermarket. Anto djeinan ke el a bira supermarket, bo por mira tambe otro nashonalidatnan ku tambe a yega kibra, realmente kibra, ta kuminsá den restaurant. Kushiná den kalor, den zeta, sin por sali bai niun kaminda. Despues e bida di restaurant ta kambia, e ta bira un, ya, un semi supermarket. Tienda, hardware kombiná ku práktikamente kasi bo por kumpra un outo den dje tambe. Si, si bo puntra bo ta na bestèl pa bo. Sigui bai, anto ku te asta bo ta mira moveshonnan ta bai direkshon di hotèl. Kuminsando kibrá, anto nos ta hopi bon den esei si, nos ta opservá. Hombo mir'ei, e e. Pero pa nos, n'e momento ku nos bisiña start ku un snack, e úniko motibu pa nos, pa nos tambe lanta un snack, ta simplemente pasobra e bisiña a start ku e snack. Nos no ta interesá pa sa ta kon e bida di negoshi ei mester bai. N'e momento ku nos a bende e patia ei, nos a usa e sèn pa hasi algu otro, kumpra kos. No ta buska pasá tampoko, anto despues e bida ei, e negoshi chikitu ei, grandinan ta bisa e ta kaba na aros ku koko. Nos ta hinka energia den envidiá otro, ya, anto nos ta yega bèk na e kangreunan den e kòmchi. Nos ta hinka tur energia den wak pa niun no subi bai haltu. Pasobra ora e subi bai muchu altu, nos ta hal'é bent'é abou. Nos ta hasi pregunta over di otro. Nos ta yama na radio hasi pregunta over di tal i tal tal hende. Bo ta kere ku e lucha ku tal i tal hende ta hibando ei, e ta bai logra ku e lucha ku e ta hibando ei? Nan ta bai puntra opinion públikamente tokante unu di nan mes ku ta hibando un lucha ku supuestamente ta pa nan tur. Nos, mi mester bisa, nos tur. Nos ta bai opiná riba esei. Anto nos ta bai mustra mil i un pieda ku tin riba kaminda ku lo strob'é pa e yega. Anto si e piedanan no ta sufisiente, nos mes ta pone un par tambe riba kaminda pa strob'é pa no yega, pa nos bisa, Mira ei, e no por logr'é tòg. Ta e kangreu den e kòmchi. Awor Sidney, mi ke trese otro un aspekto n'esaki, n'e diskushon ei. So mi tambe, of tambe, mi tambe purba analisá e kon aki tin biaha, pasobra bèrdat un kaminda nos ta nos historia no, nos historia ta haber ku esaki, dikon nos ta aki na awe. Ta nos bida. Ta nos bida, nos historia. Awor un temporada nos Mester a traha ku otro. Mi a bai bek hon den historia sigun mi anto. Bai mi un parti den analisa. Nos por sigui bai den e ruta pero bai un kaminda prome atrobe. Djis pa no wak sigui bak e basta angulo wak kon nos a bai yuda otro. Pasobra nos tin papia hopi den aki pa nos komprende otro di kon kiko a pasando ku nos. Pasobra un tempu sigun mi den ora ku laga pasa bèrdat dia ku nos a bisa nan bo sta liber. Boso sali fe kurá, pero boso liber. Un tempu, segun mi, hendenan tabata koperá ku otro. Na prinsipio, den prinsipio. Sí. Nos grandinan, nos Sí, grandinan sí, ta sí. koperá ku otro. Sí, ke Bèrdat? suku, Sí, ke ke suku. kòfi. Nos ta traha kas huntu, Ta famianan bèrdat. bin huntu traha kas. Hasi yen kos huntu. Sí. Pasobra t'esei, esei tabata, tabata, komo bisa, e tempu, e manera ku nos por a. Built up huntu. Anto segun mi hopi kos a sosde asina na Boneiru. Sí, Awor. anto mi ta bolbe pone un tinta krítiko riba dje. Kòrda, ta na e momento ku nos tur ta mes pareu, nos ta yuda otro. Sí, awel. Na e momento ku nos tur ta mes pareu, anto nos keda mes pareu, nos tabata yuda otro. Dus, nos ta yuda ku un tiki suku, Nos ta yuda ku e blòkinan, nos ta yuda otro traha kas, etsetera na grupo. Un ta sòru pa kuminda, otro ta sòru pa e beter, esun ta sòru pa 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 material, anto nos ta traha e kas, etsetera. Asina huntu nos tabata yuda otro. Pero nos konosé dichonan tambe manera ba subi. Ba subi. Na e momento ku unu kuminsá subi. Anto ku bo no por komprondé ta kon bin e si tin e medionan pa subi, anto e situashon ta kambia. Anto nos, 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 ya, di un manera of otro envidia ta tra ku nos. Mi sa seti, mi da un punto chikito di esei. Si. Amen, analisá un kaminda, bèrdat na nos tabata trahadó, nos tabata luchadó, nos tabata tur kos. Awor, un kaminda a analisá den historia ku a bin un kambio. Lugá di konikero, trahadó, luchadó, a bin e sistema di gobièrnu ku e parti polítiko drenta den segun mi. Sí. Anto einan bo no mester a traha den kunuku mas, bo mester a bai traha den, bo bai traha den gobièrnu. Bo bai den nan oficina, anto einan segun mi e fayo, a fayo no fayo, no fayo no faya ta, ke cual cu ami den mi analise gewoon simpel manera mi analisa mi ta mi bai mi bai studia koke tipo di rek prome pensa a bin un a bin un bruacion pasobra hendenan cu ta lucha semper pa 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 yuda otro bringa pa cunucu pa ken nos tur a lanta hunto yuda otro. A bisa ku, Ey, vota pa mi, anto mi a yuda bo. Ainan sigur bin un problema grandi den nos desaroyo komo boneriano. E ta, e ta unu di nan. E ta unu di nan. E ta unu di nan, sigur, pasobra politica a bira un vehículo. Pa e, anto nan mi keda den e trant di e pensamentu, politica a bira un vehiculo pa e hende pretu por a subi. Di posicion, anto. E por a subi di posicion. Anto esunnan cu no ta den. Den momento cu bo bay den politica, anto bo ta domina e arte, bo por subi e trapi di sociedad. Bo por subi. Hamas y nunca Lo bo yega ariba huntu ku esunnan ku semper tabata eriba. Lo bo no yega einan hamas, ni awe. Bo no ta yeg'é. Bo por ta esun mas popular, bo por tin mas tantu entrada, bo por a akumulá rikesanan, rikesanan yòn, pero e grupo di sèn bieu, E sosiedat ei bo no por drent'é. Anto esei bo ta mira por ehèmpel na Kòrsou tambe mesun kos. Anto esei bo ta mira lo mi tin un tiki duda ku no tinié na Boneiru tambe. Anto bo ta mira e polítiko popular hopi elogiá den pueblo ku a gana elekshon. E ta bira e orei un mucha mandá di e grupo den sosiedat ku berdaderamente tin tur e poder, anto ta disidí kiko mester sosodé. Anto e orei bo ta haña e situashon ei, un gobièrnu Riba e gobièrnu, tras di e gobièrnu, banda dje gobièrnu. Esei ta un di e kosnan tambe ku a stroba e kuminsá e union, pasobra divishon polítiko ta divishon a krea pa pa por tin poder. Anto lugá di bisa manera papia ku e nation building, nation building p'esei nos a brua, nos a brua, so no mester a build nations, lugá nos a build komo esa poder, komo esa trono, islanan, trononan manera wese den grupo di poder aki, poder aya, poder na bèrdè, poder kòrá, poder tur sort di koló. No, kolónan ta grupo isla riba isla. Pasobra nos, nos. No ta nos. Nos no ta konfia otro. Nos no ke traha ku otro. Nos no ta respetá otro. Basta ami haña abu wak kiko bo saka bo son. E polítiko ku ta dominá e arte, e arte di polítika, e polítiko ei tambe ta siña na kaminda. Kon e ta mara e hendenan na dje? Atrabes di kos. Patronahe politico, asina e palabra. Atrabes di kos, priminti kos, duna kos, eigenlijk kos ku no ta nifiká mashá p'e, duna kos, anto e hende ku ta krese den e situashon ei, E hende ku bo por bisa mentalmente no ta masha desaroyá tampoko lamentablemente ta apresiá e polítiko ei un mundu no papia nada malu di dje pasobra e ta e ta sòru pa mi e ta paga mi awa i mi koriente ta na mi un frishider ora tin elek no papia nada malu di dje anto bo ta haña E mentalidat di dependensia. Anto e mentalidat di dependensia ei nos tinié pa politikonan lokal, nos tinié pa politikonan ku no ta na Boneiru tambe. Nos tinié pa gobernantenan na Hulanda tambe. Ta un sistema ku a wòrdu, ami mester ami ke bisa hinká den e pueblo, den pueblonan aki. Anto a lo largo maske kon nan trata. Maske kon nan trata e hendenan ta sigui elogiá nan, sigui defendé nan den tur sentido. Ami experiencia cu e dia mi ta creciendo, of mi prome comprende, ta un co, mi cuminsa cu bira fanatico di Barcelona por ehempel, of Real Madrid, bo no conoce nan mes no, bo bira fanatico, bo pleita cu tur hende pa un team cu bo no conoce mes, ta un co cu a bira, bo bira asina loyal, asina fanatico. Como ta mira mes ta ofi kiko kos ta. Lugar e wak, lugar e wak, anyway, nos Nos, sera. nos, nos comunidad, nos comunidad mester di ayudo profesional. Mi ta mi ta keda mir'e asina ei, mi ta ripitié, nos komunidat mester di ayudo profeshonal. Miéntras nos komunidat no kura di su enfermedat, ku ta muchu muchu mas profundo ku un enfermedat di polítika, su polítika a bin despues. Nos hendenan por a vota Den siglo 20. Sí, Nos awor, hendenan awor nan ke, ko, kasi ko, na mitad di siglo 20 nos hendenan por a vota. Awor, bon seti, ame bai bek paso. Men politica, Me bai bek, politica me ta bai. un enfermedad nobo. Pero, pero, wa, bo sa dikon me bolei bek den parti, e, segun mi e mesun sistema ku nan tabata usa riba e plantashinan, di e sistema di, di kast, di, di hierarchia ei, Sí. entre nos konosi bomba, Sí, sí. manera bo spliké bia sa, katibi kas, Kon asina bien boui? E mesun sistema de plantashi esun bien boui, te mesun sistema pasa bin den un forma mas organisá awor aki. Den komunidat. Sí, anto ku bo hasta vota bo vota awor aki pa antes ta pone doño ku abo ta disidí, abo ta bomba, abo ta katibi kas, abo katibi kiko, te katibunan ku bo ta bisi Awor ke kon a pa transferé pa bisa ami a vota pero na final ta mesun sistema di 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 komo sa anda ku otro. Pa esun pa esun James ku lo bisa bo bai bek den pasado kiko kiko etcetera etcetera e kontesta ta i e splikashon ta nos ta bibando awendia aña 2021. Aprel kaba, nos ta bibando den e plantashon moderno. Nos komunidat ta e plantashon moderno ku tabata tin promé ku 18 63. Esei nos ta bibando den dje, anto e e e aktornan ya nan a kambia, pero e ròlnan A keda a mesun keda mesun mesun kos. kos. Ma, normal nos a papiando seti, pero nos si kombersá di koke se koke di me den parti reparashon ku a trahando riba dje woki den Karibe prinsipalmente. E kon aki tambe bai bin bek den dje, e parti di e plan pa reparashon. Reparations no tende bon, un ta bai over di sèn. Sèn ta e ultimo kos ku tin riba e lista di reparashon. Un lista di dies. Dies punto ku Sèn nan ta tin. unu di nan. Sèn ta hasi e ultimo. Den lokual lo papiando aweki ta e na e komienso ta kon nos ta komprondé, kon nos ta deal ku otro. Tu hende sa reparashon dami sèn. Sèn pa nan duna bo sèn, unda bo ta sinta awe? Bo no logra nada. Ata nos sinta mata no cuba kiba con no por scapa algo pa nos futuro generacionnan. Bo seti. Sí, pa den e loke cu nos ta papiando ey, cosnan tin bia ta desaroya bay interesante. So nos ta papia bay, nos a yega na plantacion, nos ta papia di cu nos comunidad ta, nos comunidad di awe ta E plantashon di antes den era moderno. Ya. Anto mi tin un pensamentu aki ku ta ku ta ilustrá bon e parti ei. E pensamentu aki ta hopi serka mi. Ta pone sete. E ta hopi hopi serka mi. Ta pone. Un kolaboradó. Entre soño i realidat. Entre soño i realidat ta biba un diferensha meskos ku nochi i dia. Den un di mi soñonan mas bishitá, e romance sekretu entre Belua i Shimaria ta konosé semper un final felis. Buchi fil mansebu kurpa gresu i soberbe no ta tira su kurpa fo'i niun baranka den mi soñonan mas bishitá. Den un di mi soñonan mas frekuentá, e pueblo ku mi ta parti di dje ta kompletamente liber di tur kompleho ku nos a guli for di e promé tetero kolonial. Un diferensha meskos ku nochi i dia. ta biba entre soño i realidat. Den mi realidat di tur dia, lamento ta kompañá mi den kada akshon ku mi tuma pa kumpli ku e tarea instruí. Den mi realidat di tur dia, mi mes ta un klòmpi di salu krioyo huntu ku e otro kolaboradónan dje tera mes, ku ta yuda e pueblo kolonisá pa suavemente pero definitivamente guli tur kos manda bou. Entre soño i realidat ta biba un diferensha meskos ku nochi i dia. Nos sa papia hopi bia di e ròl di bomba i basha. Bo tinié institushonalisá tambe den nos komunidat. Entonces esei ta parti di e plantashon moderno ku nos komunidat djawendia ta. José, a mi bai un stap mas leu ke koki. Den mi análisis mi a realisá ku esei. Kòrda ku den e pensamentu aki mi ta mishi ku mi mes persona. Ta mishi ku mi mes. Esei un stap mas leu den koki. Pasobra den análisis mi a realisá ku un di nos problemanan mas grandi ta e fenómeno ei eigenlijk. Pasobra e fenómeno a kibra nos di por traha huntu, build up huntu. Pasobra nos ta destiná eigenlijk, ora ku nos ta bira liber, pa nos build up un nashon. Pero no, e figura ei a keda presente den henter nos historia te awe. Awe nos a papia aki pasobra nan, of nan, e grup ei tin ku dominá. Si no nos, si no nos mester a papia, nos ta aki nan. Ta nan ta dominando tur kos, pasobra nan a wòrdu Institucionalisa, so institucionalisa, si institucionalisa, hacié oficial, bo vota, bo haci kico, tin cos pa tin e institucionnan di e sistema ei. So e sistema ei, e sistema caminda cu lugar nos tur, ora cu bo caba vota, nos tur bisa Boneiru mester bay dilanti hunto, anke bo a vota pa bo ayera, nos ta traha hunto, nos ta pone tur con banda traha hunto, no. Bo tin traha kon bo a keda sinta den e stul ei? Wak kon bo a sòri ku hendenan rònt di bo so ok, pasobra ta nan ta esunnan ku mester mester bai dilanti segun bo. Anto lubidá ku despues a yega un dia ku abo so keda einan sin boso por a build up un un fundeshi fuerte. Bai papia muchu nèchi awoki eigenlijk, pero mi a nèchi un tiki mas duru. Si, ku e grupo ei. Na bisa nos mes ku nos mes tin nos problema, si, nos mes ku nos mes ta nos problema principal. Basá riba e grupo ei, na nos mes ku nos mes, e grupo ei ta e problema di nos. So e grupo ei sòru pa tene nos dividí, kaminda tin problema nan mes, nan mes a inventá problema, krea problema, inventá kosnan pa bo keda pleita, bringa ku otro komo pueblo. Como hendenan, anto nan si nan cosnan bon sa di nan no, despues nan me cana papia cu otro, hari cu otro, cuanto bia bo bisa ora cu eleccion caba esun nan ta pleita cu otro, nan bo bon cu sinta hunto cu otro ahi, pero abo a keda cu problema cu otro, abo a keda cu esey un por haci kico, ami famia nan por papia cu mi pasobra papia over di kico, ken haci kico, cua haci kico, pero tur esnan nan a sigui move bay, nos a keda dividi sin por uni pa build up. Manera bo bisa hende hende pretu hui, si, pasobra no crab in the barrel. Si. T'esei ta un di nos problema. Anto nos ta bai sigui atendé ke koki, pasobra si nos por solushoná problema di Boneiru, ni problema di niun islanan aki, si nos deal ku e problema aki. Nos a tene hopi aña skondí, tabú. Nan a rabia ku mi biaha pasa ora ora elekshon nos a menshoná e nòmber asina grandi, bomba. Un ta bomba ta e palabra malo, ta un un fenómeno, e ta algu den nos sistema ku a stroba nos desaroyo komo hende, komo isla, komo nashon. Ta un problema e ta. Problema mas grandi ku covid mes, pasobra covid a kos di aña pasá, e koke ta efek. Dékadanan, siglonan e ta ei. Ande bai tampoko. So wak e dianan aki e pres bo mira e mas evidente pasobra tur e karakteristikanan di den tempunan ei a bira mas fuerte. Ami a hasi kiko, ami ken, ami kiko. Def te koe bo sa ta hasi pa siglonan. Bon, bon, den Stop den James, den e stop, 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 situashon stop, stop. no, den e situashon di Stop Sandy. den e situashon di Stop. di covid tambe e ta presente James. Ami a mir'é pasobra mi Den e sinti ku situashon di covid tambe ta presente pasobra Increíbel. awor ta ku bo tin ku ta ehèmpel. Ehèmpel. Anto awor ta ku bo portrèt tin ku sali anto indikando ami Sí. a bakuná. Ami sí. Sí ta e palabra. Ami sí. Sí. Kon ke men abo sí? Tur hende, algu pa tur hende òf abo sí, abo no? Sí, kòrda ku no ta no ta no ta obliga niun hende no. No, no obligatorio, pero ami sí. No ta obliga niun hende, pero. Ami sí. Sí, sí. Ke men di? Bon. Mi sa ken wou, so ami algo sí. Sí. Mi tin un artíkulo. Sí. E artíkulo aki ta interesante pasobra bo ta tende e tópiko aki mas serka nos nos isla rumannan tambe ku riba su mes semper ta algu bon pasobra e ora ei e man por bira moketa. E sinku dedenan, seis, shete, ocho, dies dedenan por bira un of dos moketa ku ta fuerte. E artíkulo aki ta karga e título Magna Carta di Nashonnan Uní, e famoso artíkulo 73. Miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo dje teritorionan ei ainda no a haña un forma kompletu di propio gobernashon, ta rekonosé e prinsipio ku interes di e habitantenan di e teritorionan aki ta fundamental i ta aseptá komo un kompromiso sagrá nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki den e sistema di pas i seguridat internashonal ku e Magna Carta aki di Nashonnan Uní ta establesé. Ora nos papia di miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di otro teritorionan, nos ta papia di gobièrnu hulandes naturalmente tambe. Pa realisá e adelanto pa e pueblonan, e miembronan ei ta deklará, segun e Magna Carta, algun punto. Unu, Garantisá desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abusu di hendenan di e teritorionan sin propio gobernashon, respetando nan kultura. Dos, desaroyá propio gobernashon dje habitantenan dje teritorionan sin propio gobernashon, teniendo debidamente kuenta ku e aspirashonnan polítiko di e pueblonan i asistí nan den e desaroyo progresivo di nan institushonnan polítiko liber, di akuerdo ku e sirkunstansianan partikular di kada teritorio, su pueblo i e diferente fasenan di desaroyo ku e pueblonan aki por ta den. Di tres, promové pas i seguridat internashonal. Kuater, promové medidanan konstruktivo di desaroyo. Enkurashá investigashon i koperashon entre e teritorionan. I sinku, Transmití regularmente pa Sekretario General informashonnan estadístiko i tékniko tokante kondishonnan ekonómiko, sosial i edukashonal dje teritorionan ku nan ta responsabel p'e. Gobièrnunan di Hulanda i Bélgika, pa menshoná algun, ta miembro di Nashonnan Uní desde ku a funda Nashonnan Uní na aña diesnuebe kuarenta i sinku. Hulanda tin responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo ainda no a haña e forma kompletu di propio gobernashon. Si bo mira bon, Ta tur nos isla rumannan di ex Antia ta den e mesun situacion. E pueblo di e islanan aki ainda no a haña forma completo di propio gobernacion. E echo cu gobierno Hulandes ta nombra gobernador y gezaghebber pa e islanan aki y por pone e islanan bou di curatela Ta pruebanan ku e islanan no tin un forma kompleto di propio gobernashon. E islanan aki no tin derecho di outodeterminashon. Nos ke Boneiru bèk, ke pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Dikon pone Boneiru bèk riba e lista? Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu aki nos ke Boneiru bèk a nase dia diesdos di yüni 2013. Ta esaki ta e meta prinsipal di nos ke Boneiru bèk. Nada di saka Boneiru for di Reino, nada di independensia. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Sekretario General di Nashonnan Uní tokante desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abuzu di e hende lokal boneriano konforme e lei aki. Ta einan nos mester ta. Esei ta e situashon ku nos ta luchando p'e pa Boneiru kai bèk. Bou di un body mas grandi, artíkulo shete tres ku Nashonnan Uní ta hinka Boneiru i Hulanda bou di un vigilashon, un protekshon mas grandi. Sí, pa bo derechonan, pa nos derechonan, nada mas, nada malu, derecho. Esei ta e kaminda ku nos ta kanando. Seti danki. Na ordu. Tempo kaba, e direktor a hisa e bandera kòrá, a bandera hel. Si. Bon, oyentenan, sintonisá nos djarason bèk pa un programa similar i djakinan nos ta desea un felis anochi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.